Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arifa, ehón Ar Vision hóboror surhí. Miss Yanghilire foóñsito no de kessú fara ókkolot. Tongru Raimmar halot Nuagáthi boógaredde híanolla Rohingya ókkolor perecani. Militari ókkole noiya elzam lagai lattát Rohingya ókkolore perecani gorér Butidongot. Inkuwari goríbolla fothu matto dahái manúic gereftar goijjé BGP. OIC re hoó giyé Arkanot zadde hánar jahásore modot goríbolla. Malaysiat Rohingyar jomhuri komiti banaibar plan gorér ASEAN Rohingya Centre e. Bidecor hóboror surhí. Sinar maincé hókumotore tohomot diyé gair kanuni manúic marar. Daecor ulde ettehade atongwadore hótom goríbollar zur diyé Riyador konfarensot. Parisor konfarensot bára hamottú mana goijjé Israel Filistinore. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Bormar insáni hókkor babote UN or hás nomainda Miss Yanghee Lee Rohingya ókkolore boddacor bárai zulum adde maifaindóre burai gorédde híinore tahkid goríbolla Arkanot 3 dinor sófor aiccé de héçe kessú Rohingya fara ókkolot Miss Yanghee Lee re foóñsito no de buli Aikkaфot asé de Al Jazeerar riportare hóbor nelaiyé. 14 tarikor din Aikkafor but loi Rasidongor Cílhalit zai Rohingya maifa ekzon loi sual juab gorí bade Kódengka Dumsai farat zaibolla hoiyér ar hókumotor zimmadar ókkole Kódengkot noloi zai oinno mikká loi gilgói de hían hoi fari bade zimmadar ókkolore gorom salai garit uri Mongdor uzu gilgói. Gelde hailla binna Hawar bilor Wá bekot maincólla dola óito giyé de oktot honíkkare lot nofai sual juab gorí nofari. Yar bade Keri Felangot zai militari ókkole gór-duar furai diyé de híin, maincóre mara dóra goijjíl de híin, maifaindóre burai goijjíl de híin adde nahákkot dóri loigilgói de híinor babote kúla hala sual juab gorí bade Naicafurut zai ekí sual hé farar Rohingya ókkolottú fusár goijjíl. Híanottú Nappura adde Longdongor Hátifarat zai ekí sual juab gorí bade aró ekmotto Naicafurut zai Rohingya ókkolloi dola ói sual juab gorí bade házinna 4 baze giyé gói de hían Yanghee Lee sóforor uore nozor rakkíl de Rohingya ókkole hoiyé. Mongdu Tongurur Midai Raimmor Halit militari adde BGP ókkole zai nuwa gorí gáñthi buwagaredde híanolla farailla ókkol bicí ocántit asé. 14 tarikor din hé fara 48 bosóijja Foyaz bin Andad Husenore tuwai nofaronor zoriya farar zimmadare dhaye militari hóbor di bade gelde hailla binna 100 loti militari adde 50 zon BGP farat goli beca beci zulum ókkol goijjé. Butidong Tongbazang Naringsongor Mura farat militari ókkole goli maincór feti, almari adde oinno mal saman ókkol báñgi feladde hían farattú hoiyé. Cónibar din raitta militari ókkole Mura farat Yasinor górot goli góror saman ókkol báñgi di militari ókkole tarar saman nize baze foirot di Rohingya ókkolore bazai farat ottisar goríbolla nuwa karwai cúru gorér buli farattú hoiyé. Oktoboror mamla bade loti Rohingya ókkolore tahkid gora foribó buli hoi fothu maredde héntu gereftar goredde hían zana giyé. Mongdor Dumbait yar ageyó cek gorí fothu maijjíl de woktot fothu mari no fare de hítarare nuwa gorí fothu maitto dhahaiyér ar fothu maitto giyé de woktot 50 bosóijja Lukman híbar duizon fua adde Yakubore dóri loigiyé gói buli farattú hoiyé. Héilla 13 tarikor din 30 bosóijja Muhammad Yunuse Kerani Bazaror Turaingor fulor gurar gáñthi bai aiyédde woktot BGP ye híbare mara dóra gorí ek rait bade 5 lak thiañ de súrai ana foijjé buli hoiyé. Arkanot zaibolla hánar jahásor entezam gorédde Mafim NGO ye OIC re Januarir 19 tarikor mitingot hánar jahásganoré modot goríbolla hoiyé. Food Flotilla to Myanmar or babote ekkán boiyannama nelai jahásganoré aró asanir sáte neli fare fán Mafimottú OIC re aros goijjé. Jahásgan Februarir 3 tarikor din Port Klang ottú 20 dinor plan loi nelibó, zere 1500 ton foijjonto sáaijjor saman tákibo. Malaysiar Rohingya ókkolor uggwá jomhuri komiti banai golot ID ókkol foiladde híinoré rukibolla ASEAN Rohingya Center ottú karwai gorér. Komiti uwá ARC r tole táki Rohingyar samaji bálailla yó báfa sinta goríbo buli ARC r Executive Director Dr. Helma Ibrahime hoiyé. Ar samajte 11 bar nomainda hísafe ham goríbo buliyó hoiyé. Bidecór hóbor. Misiror Sinar maincé elakai hókumotor amonor forse 10 zon hoicca fuaindóre bekanuni mari felaiyé buli hoi elzam diyé. Lekin Misiror górgor ministrir torfóttu hítararé atongwadi buli hoi elzam diyé ar hítara fulicoré age guli solaiyé buliyó hoiyé. Daesh ISIS or kilaf 14 decór ettehadi Riyador dudina konfarensot atongwadire furaibar karwai zorurot asé buli roibaror boiyannamat zikir goijjé. Ettehadot camil asé de decór militari cif levelor aró miting opereconor uore ham goríbar razi robbot daháiye. Roibare Fransor Parisot óilde Midel Istor cántir konfarensot Folostin adde Israilore Baitul Mukaddas adde címa ókkolot honó ham ekela bañra nogoríbolla huciyari diyé, ze hamor zoriya dui dec bonibar hól borbad zait fare. Ar 1967or agor címar hotá salasalir buniyad tákibo buliyó hoiyé. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.